السلام عليكم. Tout d'abord ان شاء الله الناس الكل تكونوا لاباس وربي يحفظنا ويحفظكم من هالآفة هذه والوباء اللي هو فيروس كورونا. Donc اليوم احنا باش نكملوا في ال série نتاع les tutos sur WordPress. On va voir aujourd'hui la notion des widgets. باهي. Donc شنو هما les widgets؟ Les widgets هما عبارة على des petits modules qu'on peut ajouter les pages نتاعنا. En général نلقاهم ديما في ال barre latérale والا في ال pied de page نتاع ال site نتاعنا. باهي. Juste نوريكم في ال cas نتاع ال thème هذايا، كي نكليك على ال page news، regardez هنا عندنا على اليسار les articles نتاعنا وعلى اليمين في ال colonne هذه latérale عندنا ذا un ensemble de widgets، كيما مثلا un widget باش يافيشي les articles récents. Donc كيف كيف widget واحده اخرى pour les commentaires، widget pour les catégories، d'accord؟ Donc هذوما les widgets اللي هما عباره على des modules حاضرين يعطيوني ال fonctionnalité هذه، مثلا pour afficher les articles récents. Donc كيفاش نزيد انا widget والا كيفاش نبيرسوناليزي widget؟ Donc نمشيو لل tableau de bord، نختارو هنا في apparence، نختارو widget. Donc selon le thème اللي اخترناه، كل thème عنده des zones spécifiques pour ajouter les widgets. مثلا ال thème هذايا اللي نخدمو به توا عنده trois zones. فما zone اسمها colonne latérale du blog، zone واحدة أخرى اسمها pied de page 1 و zone واحدة أخرى اسمها pied de page 2. باهي. Donc كيفاش نزيد انا؟ مثلا توا في ال pied de page 1 و pied de page 2 ما فماش des widgets. Donc pour ajouter des widgets، donc je vais مثلا باش نختار ال widget هذه calendrier، باش نزيدها مثلا لل pied de page ولا نزيدها مثلا لل colonne latérale du blog، خليها كيما هكاك، ajouter. Donc باش نسميها هنا، باش نعطيها un titre calendrier، enregistrer وبعد terminer. Donc باش نحطها في الاول بالكل. OK، donc زدت calendrier. Donc كي نمشي هنايا ونعمل actualiser لل page نتاعي، regardez ولات عندنا widget تافيشي لي calendrier. Donc ال module هذا حاضر به، juste انا انتجريتو في ال colonne latérale نتاع ال site نتاعي. به، اش فما اخر comme widget؟ فما برشا هنايا، معناها des modules qu'on peut ajouter. مثلا نجم نزيد هنا هذايا ال flux RSS مثلا في ال pied de page 1. OK، je vais ajouter ce widget. Regardez شنو هما ال widgets flux هذه ولا les flux RSS en général. Les flux RSS هما عباره على des articles باش يجيونا من عند site واحد اخر، d'accord؟ Donc باش نمشي مثلا اي site انا نتاع اخبار، مثلا ال site هذايا. OK، هذايا ال site نتاع Journal du Net، باش نلوج على كلمه RSS. OK، هاو لقاها déjà. هذا هو اللوجو نتاع ال flux RSS، والا en général كيما هكا يبدا اللوجو نتاع ال flux RSS. OK، donc لقيت انا ال lien اللي هو هذا، tout simplement نعمل copier l'adresse du lien ونجي نرجع هوني ونكوليها في ال zone هذه. OK، donc ال site هذا Journal du Net باش يبعث لي des articles، les derniers articles نتاعو. Donc انا باش نكتب news from Journal du Net كيما هكا. Par exemple on va afficher par exemple les trois derniers articles اللي يجيونا، afficher le contenu, afficher l'auteur et afficher la date de l'élément. Enregistrer et terminer. OK، وين زدتو هذا؟ في ال pied de page 1. وكان نمشي توا هنايا ونعمل actualiser لل page نتاعي، نهبط شويه لوطا، donc مادامو pied de page باش يكون en bas. OK، regardez اهو هذا ال pied de page 1، news from Journal du Net. Donc عطاني trois derniers articles. Donc كل ما هو يفيشي في ال blog، في ال site نتاعو les articles، انا automatiquement يصير mise à jour عندي في ال site نتاعي. به، كان تحبوا نزيدوا un autre flux pour mieux comprendre ال notion هذه، donc je vais ajouter un flux واحد اخر في ال pied de page 2، ajouter le widget. Donc توا زدتو هوني، نمشيو مثلا فرانس 24. كيف كيف في فرانس 24 باش نلوج على كلمة RSS، لقيناها. Donc هنايا voilà هي. Donc je vais copier l'adresse du lien. Donc هنا مش عامل icône، هو juste كتبها en toutes lettres RSS. Je vais coller. En général les flux RSS يكونوا في ال site نتاع الاخبار ولا نتاع les actualités d'une manière générale. France 24، باش نقول له مثلا afficher 5 les 5 derniers articles. OK، je vais cocher tout كالعاده، enregistrer et terminer. كي نرجع توا هنا، اظن هذه هي ال pied de page 2، مادام هذه 1 ما تكون هذه كان. Voilà، ها هي. Donc وهذا déjà ال logo نتاع qui indique اللي كونه هذا c'est un flux RSS، معناها les articles مش انا اللي كاتبهم، جاييني من عند site اللي هو فرانس 24. به، باش نجمو نزيدو اخر comme widget، je peux ajouter du HTML personnalisé. مثلا باش نزيد في pied de page 2 ولا في ال colonne latérale يا سيدي. Donc باش نزيد par exemple، بما ان احنا توا قاعدين نتبعو في l'évolution تاع الوباء هذا، ربي يحفظنا منه، donc مثلا نحب ن afficher ال live هذا نتاع الكورونا فيروس. Donc je vais copier le code d'intégration. Donc بال bouton droit كليكيت وخذيت هنا copier le code d'intégration، انا pour intégrer الفيديو هذه عندي. ونرجع هنا لل partie back office، باش نكتب هنا كوفيد 19، ربي يحفظنا منه، وباش نجي هنايا وباش نعمل coller et enregistrer puis terminer. OK، donc باش نمشي توا ون actualiser ال page نتاعي. كي نطلع الفوق، voilà، هذه في ال barre latérale، هذه ال live نتاع الكوفيد 19. OK، باهي، نرجع هوني. Qu'est-ce qu'on peut ajouter؟ Je peux ajouter du HTML personnalisé، par exemple في ال colonne latérale، par exemple OK، bienvenue au département. باش نكتب هنا HTML، par exemple bold en gras، باش نكتب TSML. OK، enregistrer، terminé. OK، par exemple هذه باش نحطها هي الاولى. OK، regardez، تو كان نمشي هون ونعمل juste actualiser، donc regardez، اول حاجه عندي هنا bienvenue au département TSMM. Je peux ajouter une galerie d'images, par exemple, ajouter le widget. Donc, هنا باش نكتب par exemple CSFTK. OK. Ajouter، باش نزيد par exemple une galerie d'images. اخترت ثلاثة تصاور هذوما، gérer، insérer، donc et enregistrer. باهي، كان تحبوا هذه نطلعها في الأول. Voilà، donc كي نعمل actualiser توا، donc اول حاجه تظهر لي هي ال galerie d'images هذوما، ونجم زادا نرجعهم cliquables، نجم نعمل ايش نحب. به، donc هذايا concernant le menu معروف، c'est menu nuage d'étiquettes. مثلا les étiquettes نستعملو فيهم احنا في ال blog نتاعنا، باش نزيدو مثلا في ال pied de page 2، ajouter le widget، terminer. Donc normalement هنايا كي نمشي ونعمل actualiser، les étiquettes اللي استعملناهم مع les articles نتاعنا الكل باش يظهروا هنا en bas، هما les étiquettes. Voilà. Donc شنو اخر؟ Donc الباقي كله c'est clair، une barre de recherche، du son، du vidéo، je peux ajouter du texte. Donc هذا فيما يخص les widgets. وديما نعاود نقول لكم راهم les zones d'insertion des widgets، ils dépendent du thème. مثلا لو كان نبدل thème واحد اخر، لو كان ناخذ thème واحد اخر ون actualiser، ن activer هو في بلاصه ال thème اللي عندنا. مثلا باش ن activer ال thème هذايا ونمشي ن actualiser ال page هذيا، donc تشوفوا اللي les zones ما عادش عندنا barre latérale هوني. Donc اش عندنا؟ عندنا juste un pied de page. Voilà، un pied de page 1 et 2. كان نرجع هنا لل site، tableau de bord، ونمشي هنا l'apparence، widgets، donc vous voyez هاكا عندنا pied de page 1 و pied de page 2، deux zones بركه باش ن insérer فيهم les widgets في ال thème هذايا. Donc merci pour le suivi. ماذا بيا تعملوا abonnement في ال chaîne وتكليكوا على ال bouton like، وربي يحفظنا جميعا ان شاء الله.